Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwĩtha na kĩkono kũnyaĩĩkya maũthũkũmi na mĩlatĩ ya maendeeo. Aiweta nĩwĩthĩĩtwe aivatha isio sya Ũkamba na kũmwenda kũany'a maendeeo kwa wĩananu vamwe na wĩananu wa ilovia sya silikalĩ sya kaũntĩ kana silikalĩ sya mũtiũkũ. Aineenea ũthaithinĩ Mavolonĩ, Wavinya nĩwathingĩlĩĩla vata wa mawalyũku nthĩnĩ wa ngava sya silikalĩ, ayasya Akenya mena mea ma kwĩtha na ũtongoi ũtwaĩĩw'a kwa umĩlu na wĩananu. Brian Mwendo na ĩlivoti. Mwandu Wavinya aelesya kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩĩtwe na ũleelu mũnene kwĩvo kũlea kwĩanĩsya mavata ma ene nthĩ. Aimwenda President kũkunĩkĩla ũtongoi wake na kwĩka maũvandĩlĩku mĩveanĩ kĩvathũkany'o nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya onthe ala me maovisinĩ ma silikalĩ nĩmatongoesya ene nthĩ kwa nzĩa syĩ na wĩthĩanu na wĩananu. Hawa vijana, na nataka kumwambia rais, hawa vijana, these young people, the Gen Zs, are asking you, Mr. President, number one, reform governance systems in the country to make it fair and work for all of us. Kingine, wanasema, stop the insensitive and reckless officers who, when they speak, hurt the public. We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi, anaharibu. Tunaelewana? Akifungua mdomo hivi, anakuharibia. Vaa Wavinya aikosoa maũneeni ala methĩĩtwe mayumwa nĩ amwe ma maofisa ndevenĩ nene ya ũtongoi wa nthĩ, aitalany'a maũneeni aa ta ma kũingĩanĩsya Akenya. Mwandu Wavinya ayonekana kwelekelya ũneeni wake kwĩ minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen, aimwenda kwĩtha ayumya ũneeni wa kũete ũnyanya katĩ wa ene nthĩ na maofisa ma volisi, ĩndĩ ti kũete kĩmena. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public, and the public is very sensitive. Ukiongea kusema kitu, ongea kitu ile ya kusaidia, sio kitu ya kufanya watu wagongane vichwa. Tunaweza kuongea kitu, sasa watu wakiona askari, wanaona askari kama ni adui. Na wao raia wakiona raia, askari wakiona raia, wanaona raia kama ni nini? Ni adui. But these cops are our brothers and sisters, isn't it? Wametoka huku kwetu, na hawa vijana wako nje ni ndugu zao na ni dada zao. What should we do as a country to try and forge and listen to these people so that when our people see each other, they don't see each other as enemies? Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩwamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũnenga kanisa mwanya wa kũmĩkosoa, vala waweta kana kanisa noyo ĩtiele mwanyanĩ wa kũtetea Akenya na kũtũngĩĩa mĩendele ya mũika. Na niambie kanisa, you are the voice of reason. The church should always be the voice of reason. Sasa, mabishop wanaambiwa wanasupport hawa vijana. Let me ask you, the church, these young people need the clergy more than anybody. Wale wanaweza kulainisha hao vijana ni the clergy. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masaku.